Nadanon manen dayjay intuding ni Apo Dios nga oras. Ken aldaw nga panagkakaduha tayo tapno adalen tayo iti leksyon nga inadal tayo kadayto nga lawas. Kadaytoy kakabsat nga quarterly tayo. Nga isu iti nus-usar tayo ket gangani tayon lipasen iti panagadal tayo iti libro iti Efeso. Patsyak kakabsat nga ni Apo Diyos ket inted na dagiti pagkasapulan tayo iti inaldaw-aldaw. Patsyak nga ni Apo Diyos ket inayaywanan na tayo tapno maibakita saan laeng nga kadak tayo. No di ket di uray pay kadagiti aglawlaw tayo. Nang nangruna kadagitay kuna tayo kabusor tayo. Nga kitkitain da. Adda iti tarigagay da. Nga sika, ken siyak, nga pinili ni Apo Diyos nga anak na. Ket iti panagbiag tay kuma. Panagbiag anapnuan iti rigat. Panagbiag anapnuan iti problema. Ngem gapu ken ni Apo Diyos kabsat ko. Dayjay nga panggep, dayjay nga karkararag, digitoy nga tattao. Saan nga inpalubos ni Apo Diyos? Si kagamin ay ayaten na. Ket ay ayaten na. Gapu ka dayjay nga ayat, inbagana ni Ari David, buen insaganam kanya. Iti may isang alamisaan iti sangwanan digiti kabusor ko. Pinulutam ti ulo. Ket iti kupak aglilipyas. To prove nga ni Apo Diyos ket sinibiyag. Ken kaya na nga panagnakan, dayjay ayat na. Ken ka, kabsat ko, ipakita na, dayjay nga na isang sangayan, panangayaywan na, panangbinbindisyon na, panangkadkadwa na, ken ka, iti inaldaw-aldaw. Adda tayon iti lesson number 13. Iti paulo na waging war. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama, Diyos mi aman nakabalin amin, nga iti tronom ket adda sa dilangit. Agyaman kami agsipod ta sika, iti saan nga nang langan nganted dagiti kasapulan mi tinaldaw-aldaw. No di ket di, akas iti kinunam baiten ni Jeremiah, adda iti plano nga agpay kada kayo. Plano nga rumangay, plano nga sumayaat iti panagbiag mo. So dayta iti kayat mi nga petpetan akarim ama, ket agyaman kami. Ket kadaytoy nga oras, adalin menon tinapateg nga saom. Ama, dawaten mi iti sirib ken pannakaammo nga gapu ita tronom. Ited mo kadi o Diyos, tapno maawatan mi dagiti kayat mo nga idanon eleksyon kada kani. Itinaga na po Jesus. Amen. Anya iti makunayo kakabsat kadaytoy, inadal tayo kadaytoy nga quarter. May panggep dayjay surat ni Pablo kadigiti kakabsat tayo iti Efeso. Surat nga iti paulo na the Ephesians. Daytoy ket isu iti nadadal tayo iti naglabas nga 13 nga lawasen. This is the 13th week nga pinangadal tayo iti libro iti Efeso. Adanto pa iti maysa kakabsat nga lawas kadaytoy nga quarter. Isunto iti adalin tayo no umay nga lawas manen. Babaen iti tulong, babaen iti parabor ni Apo Diyos. No siyak iti damagan nyo kakabsat. It broke down to me dayjay eleksyon nga nakapapatay. Nga ni Apo Diyos ay ayatin na ka, ay ayatin na iti amin nga pinarsuan ng tattao.
Dayjay inbagana ni Apo Jesus, ije Juan 3:16. Isu iti binin sa binsa. Isu kakabsat iti inyadal ni Pablo kadagiti kakabsat tayo iti Efeso. He did not directly quote John 3:16. Ngayon dayjay nga panagayat ni Apo Diyos. Nya ti kunana ni Apo Jesus, tati Diyos ay ayaten na iti lubong. God is not a respecter of person. Ay ayaten na iti amin. Gapu kadayjay nga ayat na, inted na iti anak na. Kadayjay nga anak na, isu kakabsat iti mangted, iti balegi, kadigiti amin nga iglesia. Iglesia nga pakikamkamengam. Iglesia nga pakikamkamengam. Kas iti naramid na, iti iglesia di Efeso. Iti paset ang mayulo tayo kabsat ket masarakan, iti Ephesians chapter 6, verses 16 and 17. Basahin tayo. In addition to all this, take the shield of faith, and with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. At nakakabsat iti kayat ko nga usaren. Nga quotation ni Mrs. White, nga isu iti mangiturong kadatayo, manglukat kadatayo. Dahiti panagadal tayo kadaytoy, nga leksyon tayo, waging peace. Kuna nakakabsat ni Ellen White, an army in battle would become confused and weak unless all work in concert. If the soldiers should act out their own impulsive ideas without reference to each other's positions and work, they would be like a collection of independent atoms. They could not do the work of an organized body. So the soldiers of Christ must act in harmony. They alone cannot be cherished. If they do, this, the Lord's purpose and consecrated to one object, will find their efforts fruitless, their time and capacities wasted. Union is strength. A few converted souls acting in harmony, acting for one grand purpose, under one head, will achieve victories at every encounter. Daytoy inadal tayo kakabsat, ket iturong na kadatayo, that the church is at war. Dayjay ti inbaga ni Pablo kadagiti kakabsat tayo akamkameng ti iglesia ije Efeso. Daytamot ti ibagbaga ni Apo Diyos kadatayo itata akamkameng iti remnant church na. We are active participants in the great controversy. Idi kakabsat nga pinili tayo, nga inawat dayjay ayat ibanghelyo parabor ni Apo Diyos. Manipod itiksip nget, inpan na tayo ni Apo Diyos itilawat. Dayjay nga pinanawan tayo, sino? Iti kabusor
nga ni Satanas. Kastalaunay iti pungtot na, tatiin baga ni Pedro, arig na, daytoy akabusor nga ni Satanas. May sangaryon, mabisin, ngumernger-nger. Ket sapsapulen na, dagitiyay nga kayat na nga dadaelen. Tani Satanas kakabsat, manipod idjay langit. Idi nga naggubat da ni Apo Jesus na abakan. Idi nga imay dito daga ni Satanas babaen kadayay kadaanan nga ulag na alilaw na ni Eva, na alilaw na ni Adan. Idin nga nagbasolan ni Adan ken ni Eva. Daytoy alubong ket naited iti turay ni Satanas. Ngem imay dayjay misyon. Kunana ni Apo Diyos sa Genesis 3:15. Katungtong na ni Satanas. Nga daytoy nga seed, anak daytoy a babae, which is ni Eva, umay to ket aggubat danto. Ni Satanas, sugatin nanto timukod iti saka. Daytoy nga anak, daytoy nga babae, which is a prophetic reference kini Apo Jesus. Na aramid ni Satanas dayjay, idi nga natay ni Apo Jesus iti cross. Ngem dayjay ipapatay ni Apo Jesus, it was a wound, sugat kakabsat, ijay mukod, adayupay, saan nga sugat, nga apan amang ited, iti immediate nga ipapatay. Ngem, ni Apo Diyos kunana ni Satanas, daytoy nga seed, daytoy nga anak nga ni Apo Jesus, buraken nanto, dayta ulong. A prophetic fulfillment, idi nga ibartay ni Apo Jesus iti cross. Idi nga inbagana, it is finished. The great controversy has been won. Ket sikak kaniti siya, simurot tayo kapsat, nagbalin tayo nga armada na. We became part of His army, marching towards the heavenly Jerusalem. Ket ni Apo Jesus, nga isu iti commander-in-chief tayo, demands unity. Tati kunan nakakabsat ni Ellen White, union is strength. Mano iti kamkamang ti iglesia yo. The other week, haan nga daytoy nga nalikod kabsat. In palubos ni Apo Diyos, nga napang kami dyan, Northern Ilocos Norte District, North Central Ilocos Norte District, under Pastor Diosdado Estrano. Simangpat kami kakabsat iti Thursday after lunch. Nagrugi kami nga nagigimong ta week of prayer iti churches ijay. Iti Thursday evening. Dinagasmi ni Pastor nga Estranyo ijay pagigyanan na ijay pasukin church. Ket agpasyar ta pastor ko na. When pastor, may sa logan din. Idi, siyempre siya tagdra-drive. Nagpamyanan ako. Pastor, papanantayo. Agpasyar tayo ko na siya iti makamono sa dino papanantayo. Umisib day pastor. Napang kami kakabsat, ijay susuga and church. Ket nabisita mi di kiti kakabsat. Nabisita mi ti panglakayan. Amuyo iti may isang saludsud ko. No agbisita ak, nang nangruna no elder,
ken pastor iti mabisita, my first question is, kumusta ti church? Mano kayo nga gigimong? And then I will compare tanapanak Jesus ugaen idi nangaramidak iti 1 week nga revival ken seminar iti dinamag ko kumusta digito nga kapsa. Daksanggasat. Gapu iti kabayag metten dahi nga tiyempo. Awandan. Nataydan. From susugayan na pang kami ijay pasukin. Pamibinisita ni Manang Sally. May tisturyan. From pasukin, napan kami kakabsat, ijay libong, bakara. Binisita mi ni Sister Linda. Ijay tutong-tong. Gawit kami for the Vespers. The Sabbath, agyaman na kabsat that the whole churches under Pastor Estranyo were there. Adupay dagiti kakabsat, nagapu Jesail, nagapu outside of the district that came. Idi agmalmalem kakabsat, iti panag seminar, panagdaydayaw. Iti malem iti Sabado. We call it Sundown Worship. Napan kami, ijay Kadaratan Wests. Kiti jay at the jedi kiti kakabsat. We went home. We had rest. Napan kami, early in the morning of Sunday, napan kami manen, ijay AWR, Bakara. Twice nga inted ni Pastor Estranyo ti gundaway kanya nga siya iti nagsao ijay Dew of Hermon devotional program da, and I like their devotional program. Idi agawid kami namnamaan min kan Mrs. Rafanan nga palubusan da kami nga agawid. Amoy yung kabsat, I will open up. Iti naobserbar ko, saan laeng nga ijay nga distrito. Uray pa'y kadigiti kaduan nga distrito itata. Iti taktik ni Satanas nga usaren na is to weaken, to confuse the members of the church. Intun kakabsat, no. Dayjay kunanan ni Mrs. White. Dayjay personal, impulsive ideas isu iti papilitan dagiti kamkameng iti iglesia. Saanen kakabsat nga dayjay collective nga pagayatan ti iglesia. Ano iti kahit mo sabihin? Amin ko mga aksyon iti iglesia is in reference to the church manual. Adda iti church manual, adda iti elders manual, adda iti manual nga kasano nga patarayen kakabsat iti iglesia. Kunana ni Ellen White, no daytoy ket aramiden ti iglesia. Agbalinto akaslala atom. Anya, among you dayjay bagi, daytoy bagi tayo, is composed with so many atoms, systems. No ti kunana ko matiulog, kasto ti kahit ko, kunana ti saka, kasto ti kahit ko, kunana ti ima, kasto ti kahit ko. One thing that I have observed, Satan is weakening. Anya di weakening? Pakapsutan na iti iglesia. Kasano? Babaen iti anya. Saan apanag kay kaysa. I'll give you an example.
Idin nga simrek iti Israel nga ipangpanguluan ni Joshua ijay Canaan. They have crossed the Jordan River. Iti sangwan ng daiso dyan nagdakkel nga syudad iti Jericho. It was a walled city. Dayjay wall nga ngabsat, according to history, mabalin nga agsinabat iti duwa nga karwahe. 2 chariots can pass through ijay rabaw iti wall of Jericho. Idi napanda dijay, adda iti instruction ni Apo Diyos. Umuna, kastoy iti panagmartsayo. Dagiti padi, awit da, dayjay nga kahon, wano the ark, lakasa iti tulag. Sumarunong tong digiti tribes. Ket awan iti agsasaw. You must be very quiet. If you want to talk, it must be on a whisper. They go around the city once. Kalpasan na, agsubli da iti kampo. But on the 7th day, the same procedure, ngam saanen amaminsan, no di ket di maminpito a daras da nga linawlaw. On the 7th, addan da di agtangguyog. Ket amin nga buyot iti Israel, aglaaw da, they will shout the name of the Lord. Anya na pasama. By faith, the walls of the city of Jericho fell down. Nangabak da. Ragsak digitoy nga anak ni Apo Diyos. Nakita da iti kinapateg. Dayjay apanag may maysa. Kinapateg iti panang surot. Dayjay nga instruction ni Apo Diyos. Then came the city of Ai. Basit a syudad. Awan iti wall na. Anya na pasama. Joshua and Israel were defeated. Adu kadakwada iti napapatay. Idin nga nakadanon dan iti kampo. Ni Joshua napan kanya Apo Diyos Apo apay. And God said, nga da iti saan asimurot iti instruction. Namonda nga ni Achan ken iti anak na. Ket saan da nga naramid di pagaytan ni Apo Diyos. Idi nga nakita sa digiti balbalitok, idi nakita sa digiti napinta sa gamang, nakita sa digiti napinta sa luplupot. They took it and hid it under their tent. Naabak ti Israel, ijay Ai, gapu, iti saan apan ang surot instruction. This is what our lesson tells us. Remember, united, little we cannot do. Divided, little we can do. Daytoy kakabsat nga iglesia ijay Efeso was a victorious church. Apay nga victorious church? Agsipod ta daytoy nga iglesia iti Efeso. Ket nagmaymaysada. Amun tayo kakabsat. Iti composition ti iglesia. The general composition was adadtoy iti Hudyo, adadtoy ti Hintel. Mortal enemies. Kadigitoy Israel ken kadigitoy Hudyo, adadtoy dagiti familyas, adda iti problema. Adda ti ama, adda ti ina, adda digiti anak. Itoy nga iglesia, adda iti nabanang. And Paul categorized it, called them masters. Adamit dagiti napanglaw. Ket ni Pablo inayaban na isuda, the slaves.
the United Church, ijay Efeso. Iti ayan, iti example tayo, no kasano nga mangabak tayo kakabsat. Kadaytoy nga inbagana ni Pablo, nga adda tayo ang makigubgubat. Kasanong nagmaymay sa iti iglesia, iti Efeso. Umuna, when the Jew, no dahito Israel, ket napanken Kristo, ket dahito nga hintel, napanmet ken Kristo, dahito kasisigod nga na isinada, ngam no ijeting nga kakabsat, ijeting is the cross. Ulitin. No ijeting is the cross. Ket umasideg, imasideg ti Hudyo. Ket imasideg met ti Hintel. They were united because of the cross of Christ. Direksyon tayo kunada. They were atoned. Nagmaymaysada ken Kristo. Dagiti nga membro kabsat iti pamilya idjay Efeso. Gagangay kaslala digiti pampamilya dalatamit iti problema. But when the Father, no ti Ama ket addan ken ni Kristo, ket no dayjay ina addametten ken ni Kristo, ket dayjay anak addametten iti Kristo. Amuyo idin balakad ni Pablo kadagiti asawa nga babae submit. Nalpas, they submit tapay addadan ken Kristo. Di asawa da nga lalaki addan ken Kristo. Idi inbaga namet ni Pablo kadagiti asawa nga lalaki, husbands, love your wives. Nalaka tapay addadan ken Kristo. Mabalindan nga ayaten ti asawa da nga babae. Akas ken Kristo panagayat na iti iglesia. Idi inbagana kadigiti nga anak nga kadua digiti naganak iti uneg iti iglesia. Children, obey your parents. Naragsak digiti anak nga padayawan da, surutin da digiti aganak da. Why? Because their parents, their father, their mother is in Christ. Dayjay nga nabanang. Mabalinnan nga ipateg. Mabalin nga respetuan, dayjay nga adipen na. Gapa apay, dadayto nga na ba ng adan ken Kristo, dayjay adipen na adameten ken Kristo. They are there as a united church. Amin a composition, iti sentro, iti panaggaraw, sentro, iti panagdesisyon, sentro, iti amin a panagaramid. It is Christ. Kunana ni Pablo, to live is Christ. Anyan nga nagpintas aladawan iti iglesia, kas di ladawan iti Efeso, nga adda iti panagmaymaysa, ket di panagmaymaysa, iti iglesia, mangted, iti panagbalegi kadagiti amin apanggap nga aramiden iti iglesia. I'll go back again to the quotation of Mrs. White. Kunana ni Ellen White, nga uray iti basit nga bunggoy niya. Nga daytoy abasit nga bunggoy ket agmaymaysada. A few converted souls acting in harmony, acting in one grand purpose, under one head, will achieve victories at every encounter. Uri no basit kayo kakapsat? Kunay ko, apay pastor, nagbasit kami. Kitain nyo, dajay aramiden iti iglesia. Kitain nyo, no anya digay plano ti iglesia. Are you doing? Ada tayo ti organisasyon kakapsat. Ada tayo ti may isang organisasyon.
as a church, binukil ni Apo Diyos the organization to the General Conference, the division which is a branch of the General Conference, iti union, iti mission, iti distrito, iti local churches. Ikabil ko kakabsat nga iti local church, nga pakikamkamangam, ket iti local church, iti Bacara East. Adagamin ti duwa nga churches tayo di Bacara, di kadaratan kakabsat. Kadaratan East, kadaratan West, iti ili ti Bacara. So, we'll take, for example, just for example, iti Bacara mismo nga church, iti kadaratan East. Kunana ni Ellen White, uray no basit iti kamkamang. Ngam adu kamkamang iti. Oh, I love the place. Numapang kamakigimong kabsat ko iti Bacara East. Adu digiti naayat nga donors tayo iti. You must wear coat or thick clothes. Tapay, inton no nang rugin iti gimong. Ket they have put on their air cons. This is the only church that I went to that is fully aircon, fully air conditioned. So cold. The systems na is so good. Ngem dakkel pay adupay iti maaramid ti iglesia. I'll not be naming anymore kadat Bacara East. Ibagakon, adupay iti maaramid ti iglesia. Any churches, dahi di pakikamkamang ang kapsat ko. Ti kunana ditoy. Nga uray no basit, a few converted souls acting in harmony, acting in grand purpose, under one head. Apantay ito organisasyon. In general, the church head is Jesus Christ. Idi inted ni Apo Diyos ti gundaway. Nga siyak iti nagpresidente iti Northern Luzon Mission. May si bubukil pala mission ta iti kapsat. If you had the chance to enter the president's office, diyan nga ito kapsat, is a picture of Jesus Christ. May isang nagsaludsod kanya, Pastor, anya kaya mong asawan? What's your message? The message is, He is, my Lord Jesus Christ, is the owner, the commander of our work here in this mission. Amin a desisyon nga ramiden. In that office, we meet with the councils, we meet with the EXCOM, we meet with the administrators. Sakbay nga sumango kami, iti executive committee, making plans, seeing and evaluating the work that we are doing. I gave them the system. All things must be done. Itudok ijay. For the glory ni Apo Jesus. Saan nga diti personal nga tarigagay tayo? Saan tayo nga gikabil diti tao? You know what? Election is, I'm sorry. Nagbalinan nga politicians tayo. Nga uray pa'y church elections. Aramidin tayo nga kaslala barangay election tayo sumangot tayo barangay election. Wino national election sumangot tayo. No, it's not. Laglagi pun tayo kakapsat, we are in a system. Ijili pa, idi nga imay digiti delegates ti NLM kanya.
Una na, Pastor, apay kakabsat ko na. Nagmaymay-saan mi, nga sikay iti nominate mi, nga agbalin nga presidente iti bisyon tayo. Kunak kanya that thank you very much. Kadaya pa nagtalek you. Thank you very much ka na po, Diyos. Ti saludsod na, Pastor, sino iti kayat mo nga executive secretary? Are they giving me the choice? As the nominee for the president, are they giving me the choice? Yes, they're giving me the choice. Iti ko nakakabsat ko kastoy, man ti aramidin nyo. Idi nga sa baydak a pinili nagkararag kayo. Inpalubos yung iti santong espiritu isu iti mangidalan iti panagpili yo. And then you came to a united vote na siya. Agsubli kayo kabsat. No anyaman ken sino man iti-itid ni Apo Dios nga kadwak nga agtrabaho, I will work with him. Napanda. No daduma kastoy, itikit kitahan tayo kabsat niya dito in harmony under one head. In the local church, remember this, in the local church, there are elders. As to the church manual, there is a head elder. Saan nga agpapata kakabsat? Haan nga agpapata? There is a head elder. Kat day head elder no da duma, nga pilyen ni Apo Diyos through the nominating committee, anya ngay no saan nga isu akas professional kadigiti adda nga kadwana. Anya ngay no digiti da duma nga kamkamag professional, kat day tuy apinilin Apo Diyos kat saan nga professional. One thing I will warn. No day chay a system yo, kat saan yung nga pagdayawan, hanyo nga iraem, hanyo nga respetuin da in kabil ni Apo Diyos ijay. Amin nga ramiden nyo. It will lead out to disunity. Awan to kakabsat iti adu victories ngayon ni Apo Diyos. Iso nga nukit kitain tayo. The example nga inted ipagleksyonan tayo, dayjay iglesia iti Efeso. Actually, the example is Christ nga inala na dayto ng iglesia. Gapu ti ayat na, gapu ti parabor na kadigiti Hudyo, ken dagiti Hintel, kadigiti pamilya, ken iti household. Christ created, made the church that was once divided. It is now united. Hamo kadi kakabsat nga nakita, nga ijay spelling iti word, iti unity, adda iti cross. Adda iti may nga constituency meeting tayo ita Northern Luzon Academy di. And I was always in charge idi kada jay background. Idi inted the program United in Christ. I was thinking anya nga ta taramidin. So itinaramit ko kapsat manipod yating nga yung atong magpababa, I put a letter big T. Then the other letters followed. Isung ano, da ka jilikod iti AB Hall, no kita ang da background, the stage, it is so prominent da letter T. Kaya inayabanda di kiti lalakay. Kaya ko na da, Pastor, apa yan niya dayjay kaya mo, anya ti kaya na ito dyan. Apa niya ti problema? Cross mo titing na. O na da. Kanya problema tayo ti cross. Alang nga sa Batista ti cross, Pastor. O na da. Anya ibanghelyo, gamin ko na. Iti pagbubuungan da gamin, digitay, hantay gamin nga, agikabkabit ti imulet nga dati cross na niya. Dati kurbata, nga dati cross na kakabsat, nagpintas ang kurbata yung dede US. Nagbalin pa yung stumbling block, kadigiti daw magkakabsat. Nga siya kanong, adda kanon iti cross, ijay, nga kasalala digiti padi. Amuyo kakabsat, ijay ipeso, iti center, ijay cross.
isu ni Apo Jesus. That is the gospel. Ti Ebanghelyo isu ijek ayan iti cross, idinatay ni Apo Jesus. Idi na-explain kung kadigiti kakapsat. They understood. Kit kunada, igayam at dati pa nagmaymesa. Remember this. The great nation, the United States, was divided before. Apay, there was a civil war. Anya iti issue saan apanagmaymaysa. Then God put Abraham Lincoln as the president. Idi nga nag-speech ni Abraham Lincoln, he said, "United we stand, divided we fall." As a church, united we stand, divided we fall. Isu nga inted ni Apo Diyos kakabsat, daytoy nga leksyon tayo. Makita yung nga, I took much time in unity, in explaining unity. Tanong, saan nga agmaymaysa? Tanong, saan asurutan kakabsat dayjay nga instruction iti commander-in-chief. Isunan ni Apo Diyos. Dayjay armor. Inadal tayo din na panlalawas. Hindi na panlalawas, I put a great emphasis of the armor of God. This Sabbath, I put emphasis in learning to obey the instructions given by God. Tapno adda iti panagmaymasa. Anya iti serbi kakabsat dahi armor. Wala pa saan tayo man eh. In Ephesians chapter 6, 10 to 17, we read, "Finally be strong in the Lord and His mighty power. Put on the full armor of God so that you might take your stand against the evil schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against rulers, against authorities, against the powers of darkness, dark word, and against spiritual forces in evil in heavenly realms. Therefore, put on the full armor of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground. And after you have done everything to stand, stand firm then with the belt of truth buckle around your waist, with the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted in readiness that comes from the gospel of peace. In addition to all this, take up the shield of faith, with which you can extinguish the flaming arrows of the evil one. Take the helmet of salvation, with the word of the Spirit, which is the word of God. Now, adadyain dahi paset iti helmet. Noon iti spiritum kabsat nga sumurot kaday instruction urino adda helmet iti armor ijay o sarem no. Umun una dahi unity. Umun una dahi panangi pasagupsep akababalin kuma iti kamkameng ti iglesia. Nga anya iti ibaga, isu iti masuro. Please understand that. No anya iti order, isu iti masuro. I had been from high school to college, officer iti ROTC. Nung nagbaling kang officer iti ROTC kakabsag yung Mountain View College, it is a great honor. Isu nga numapanak iti MVC itata, they know that I was once an officer of the elite na crop iti ROTC iti MVC. Idi nag-graduate ako, nagbalinak nga commandant.
pathfinder, nga ti CAD. So I know what is the meaning of following. Kas pangarigan ko makapsat. Ikang kait example. Nabuya yun agbuya kayo ay iti panagmamarcha. Soldado man, policeman, wenno digiti pathfinder tayo iti iglesia. No kuma, day chay command. Nagapu iti commander, battalion commander. I-relay kakabsat, day ji adjutant. I-relay day ji captain. I-relay day chay platoon leader nga iso na titinyente. Nukuman kumakat right, face, ikumantay nga na di ba ba? Nungay adda iti maysa. Kakunana, nyalag, dobla amin, nukunana. Kaamin kag tulnong, right, face. No di maysa nga, nag-about face, you see, makita yung mental picture. The moment you enter into a platoon, soldado tayo nga ron, you surrender your personal will kaday jay nga aramiden day jay platoon. Nang nangruna ito'y warfare, we surrender our personal will. I had been a member of committees until I became the chairman of committees. Amoyo kapsa. Intun no nalpas niya pa nagbibinutos. I must know to surrender. Tapay, nalpas. Nung nangabak ka, praise the Lord. Nung naabak na yung idea, I surrender. Haan kung may bagbagaan to no nalpas ng devotation, kastoy, tinapasamak. No. It's basta. Iti inbagana ni Pablo, kalpasan nga dan iti panagmaymay sayo kakapsat. Tangarod adda tayo nga sumangsango iti dakkel a paggugubatan. Addan tayo di iglesia. You see now the picture. The church is united. They are now singing, I'm a part of the family of God. They are now one. O-N-E. One in leadership. One in purpose. They are now called one body. Acting together as one. Sala in baga, kakabsat, sala in baga ni Pablo, now take on the full armor of God. It is useless nga instruction ni Pablo iti church. Nga datuyan dahi kompletong armor of God, no haan nga nagmaymay sa dahi church. You see the point? This is the beauty. Pastor, api nga iti paulo ti lesson tayo waging peace. Remember, ni Apo Diyos is the God of peace. When we go to war with the full armor of God, remember, we are there for peace. The shield of peace. Amoy the shield kakapsat will create unity within the warring faction. Shield of peace. Nakita kakapsat nga kastoy iti lesson tayo. Umun-una nga we will create unity in the church by the grace of God. When Christ is the center of everything. Panangabak, kunana ni Pablo, I can do all things through Christ who strengthened me. The Ephesian church was a victorious church, a growing church. Taapay, they were united in following the instruction. Kasta kumamit ti iglesyang kapsat ko. Agmaymay sa tayo. Babaen ka dahi parabor ni Apo Diyos. Then let us look. Adad to'y gayam di itid ni Apo Diyos. Nga may sa a complete armor. Because we are united. We can put them one by one. Because we are united,
we can march as a united force to battle. Apay, amok, I am sure that when we are united in Christ, His victory is ours. Iti kahit kung saludsuden kada kayo kakabsat, kumusta iti local church yu? No iti sungba mo kanya ka pastor kastoy, akas digiti kapadasan mi, iti nauding napnapanan mi. Go back to the letter of Paul, to the Ephesians. Go back to Christ. When the elders go back to Christ, when the other officers will go back to Christ, when the members will go back to Christ, hangkong ibagbaga kapsat nga pimanaw kayo kanya ako, Jesus. Iti ibagbaga, make Christ as the center of everything. By then, victory is assured. Agyaman na kinapo, Diyos. Agyaman na kinapo, Diyos. Kararagtay pagsan. O amami nga managayat unay. Kas di talangit kayat mo nga adda iti panagmayma siya. Da kayo o Diyos nga Ama, kenti Anak, kenti Espiritu Santo. The Triune God, talong ang maymaysa. Kendagiti adu nga ang angheles. Dawate ko Diyos, nga dayta kuma iti makita mi nga ladawan, kadagiting iglesia mi. Please create in us unity. Tadaydi panagmaymay sami o Ama, isu iti mangited ti balegi. When adu digiti usaren iti kabuso, nga mangpastrek isuna o Diyos, iti sino man nga mga lilaw iti iglesia, nga mangburak kadaydi panagmaymay sa daydi iglesia. O Diyos, tulungan digiti o pangpangulo, nga kitain da kuma, nga no digitoy nga umay ket saan nga isuda digiti mapalubusan. O Diyos, ited mo kadigitoy nga pangpangulo nga mangted ti desisyon, masumurot da iti pagayatang. Bendisyon na mo Diyos digiti amin nga kakabsat nagdengdengin itata. May unity be our experience in our home, in our church, even in our community. Agyaman kami, Ama. Itinagin na po may Jesus. Amen. Amen. Imbag nga aldaw yu kakabsat. Palubos ti Apo, may sapay nga lesson ti adalin tayo ito may lawas. Ni Apo Diyos nagimbag. Ay ayaten na ka ni Apo Diyos. Ay ayaten na kayo man. Nga na may ngalawas manen. Ni Apo Diyos iti matay dayaw.